Хакасиядагы Харахтан Кенешонун библиотекасы 1992 жылда азылган. Анын шындысында Шибирге 4000 азыр өнөтүн литература. Андар киши кулактан эсен кассета дисктер, Брайль шрифтинен пазылган книга журналар. Мында 4 библиотекар. Олар Харахтан кене кызларынын прайшүртерин салып токчулар. Чалахы удурлапшылар, керек литература талапаларга болчулар. Мынын пасха хароходда уен кызларге аймак өлкөнөр эртишилер. Анна Сергеевна паза Федор Григорьевич Зайцев ирепче экизнен харахтан кинек түрен. Пөчкү көрдөгүн өнөтүн институтта далганнар. Анан тындагы сыхынжа агбындагы Шибирге биринчи школда үгрөчү болуп тогунганнар. Амды библиотеканын өткөн кыргыжлары болчулар. Федор Зайцев кибелистер пасча. Шарх көргөн анын пыршындызын писатель Андрей Халаров хакас тилине тилбес салган. Олки Балистерны Анна Зайцева праюгрын салган. Монолит хая, соян чирынды, илбек шазыды, пёзихсен тигр серхол сунча, апагас харлар хужаганды, шалғыслы хая хасхай турша. Базы библиотекады хакас байрамнар иштерлчатылар Анна Сергеевна оларды хын параласша. Шоқтырға керек мұнды хакас шаны ұшыртызынанғар, культурызынанғар литература дек жеткізе. Аға хозы библиотека 9 жылары Харахтың ойын қағыржыларыны хакасының тархынын оламоқ терен пілден әртіп, аймақ экскурсияларға алшуыршылар. Ең шапсыз хандың шорық бұғын таштып шиырынжер. Олар арпыттағы казақ ташуртында болғанар, таштыптағы Черзуғы Күрінжен музейдеге көзілдені көркелгенар, базы арпыттағы қайық остадың танысқынар. Ортын векторды қақастыр басқын немелер, қайдары бәрі, қайдығы роттың таңмылар анды болғанар, бірай ол немені күйсіт берірге, қолдың тұтылып, бірай олар неме. Шоқтырға керек бұл шоғырық мүлдекерлерге Россия сеніндегі марғыды арылызырға көстей берген. Проекті қағай хостары Харахтың ойын қағыржыларға тіп адап салғанар. Анда олар таштылып Аймандағы Тигр алтындағы музейді Харахтың ойын кізілер қағай хостарын танысқанарын чартықынар. Рай Россияда библиотекаларға ең жақсы конкурс саналчы. Ол жюриде болғандар профессорлар, директорлар, ректорлар, рай по академия культуралардың базы ең ұлық жақсы библиотекалардың Москвадағы Санкт-Петербургтың директорлары жюриде болғандар. Арылысхан анда 166 библиотека. Хакасияда Харахтан кинешонун библиотекасы 2-степенек дипломға тұрғызған.